Si eres uno de los tantos que creemos en Cristo y creemos que Él está vivo y presente en medio del pueblo alteño, te invito, sábado de gloria a las 21 horas, con el repique de las campanas de la iglesia de Altos, a sumarte haciendo ruido, tirando bombas, haciendo sonar las bocinas del auto, haciendo sonar las tapas de las ollas, aplaudiendo, escuchando un audio de música religiosa. De alguna manera, festejemos que su presencia está entre nosotros. Después de esto, abracemos a nuestra familia y deseémosle la presencia de Jesús. Súmate a esta iniciativa. Él se lo merece.